Saramla Costa Television do ebusia ya chensama abakansa ofia no do na yediamo wa ahmukamadama nyanyim pefede aka edefua papar akono na yede abatoa obokoro omangana yaboto mneshebegom na yatu omampeni nano yede Abraham ebusia abatu komisa aya ni hihye mrekase ya abatu komisa aya hihye fefefe wa ba ebokwa akoto no hyenen so de nsanchofu bokwa akoto wona de wododa olubeyara nda yara fida memenda kosida doda na sanchofu akoto wona de ansana dan obodu memenda no so nsanchofu ena onye nsudafa oboboban bokwa akaye djuma wo memenda woni na obakan wa akoto wona ba wo edoda olube na wofiwa ansana memenda no so me chesa me December no ejimoku ahoni na ana omanga ne mba nyina yanso yakoto hinaba na yimde abatu no sunsuade bia no yatoma political leaders wana wajina de yato wono da aba no merika se NPP amanyo kulu bontoya NDC amanyo kulu bontoya CPP amanyo ku woro bontoya PPP lo bontoya amanyo ku ahu bia no woro bontoya merika se ya bo wana wanko amanyo ku we independent bo woro bontie de amanfo obatu won nsamase na watu aba zam oba peina onetai nkano omanpen John Dramani Mahama for you ko yo tode ba sanechi zenzenze mechana ni mate zema NDC amanyeku professor na neje opoku ajiman odina probo ebupo mo fifi manto ba we kupe mo oya mpanukro na odi atu n'enyim de nukoro wa oyakote o sanade na so oyefai no ba na oshankano NDC abana dodo kona NDC abana buoma ejanu enanu wona afrodjuma owie pen nyono na nde yehu nti watu tefra bayimbo di ama ejanu enanu ekwa afarfo de sadodom na memenda so no wakoto aba wontum NDC amanyeku nono na obabo won ma hunu puntu na kanokono wona nsaka afara nkwa ezeme na no meja no mesia hone osana maso efekite chimpano ekonga abasana kwa na mena na onye pokonya wakitechi enti bifo mu papa na mena dom na mebokwe ha na dabuso amiri efi bebia nfi we efi wechira na wa pede yo na me pede meyo enti mo debe bia meka emechi na eya yenyima hawa orba mama na no meja no wona afom na yenyina asise ne ye mfato ho owa wonyim yewura Mills yewura Mahama wo hon se bibi no do wa ya ma aferfa oda aboano abodo oda aboano eboa ebeze ne nyina obi ahuma okodo osa na da medra maka no enam no da punum no ono kita gana card iso cheda bufunye na juma na oreye no o so ye nyina ye nto ana abofon kon buti namna onto dam wa ye juma son na bufunye o no ye nyije de ona na wa kire no ho abufuko ogo school no wa kire na ito na wa me no ho ejuma ana iso nyi bebe ye bu won papa omo no wa ejuma wie ya ori kire bi so ono so akopo ana onto dam ito na ye teacher so kamo ana owonyim di so ma me ka nchen ko bana bodoso na muso akatikata amaka chama na nada menye no bokopo ka chere be safo kopo mesema go na zani ya kompo yendu kwan mi fifi go mesema abrenti no kofi nsema mo epoko no hona no so na so ka chere na wore hwewi ma enwundan nsi wo chere bibi o hodi isua ansa na ate djuma na ase na ye ni madam ho na ase we gina ye echi wo ye na ezini ye na yar ko ihe n'enyim enyina enyim oda ihe n'enyim the scans was baba papa o say the sikano on fenye djuma ma wo ho nto on fensi hospital on fensi school on fenye puniye o mo se puno ma akotu o de safi je ho ma akotu asam no wan chire mtam da mantasi temu nti efi bosumo no ko funyi so no nya be na edjuma na akada bosumo bi ekotu anaka nti akwato apunu mu da ma bire na pedo ye dan
Epiado ye den. Asam ne aka ya asam obawo. Na so won na wonyim. Nso onyim aba na oba onya apofufu diniye. Na aba no so oba onya apofufu diniye. Nti sesi ame ehwenye. Awo be ye bete. Wo so aba ye beze. No mu henze na wa aboa. No mu henze na wa mboa. The sesi ndisi na no mu ayedo. Ana amboa. Enyina ya anjere nya dama. Yes efuna no wa ye. Yes efuna no wa ye. Sesi yetu anamapa. Na namani enyo ho nyaruto. Aya ni enjira ho na manku na menyim onsedam. Bibi anyi ho nyipa protein no nyim. Obi anyi bibi. Obi a wona adwen. Aya sabi afraba mpo enya no ho abota ni tina. Ula asama ka no numudo. Nti enye ho na rebe ye adwuma, enye ho boto na mano. Na enyina ya hyehye nzama. Na nzama akoye nkakra. Na apofofo nso. Enenyim enka no enyimnyam na na wo ho no wansa no wa bibi. Nzuma da ho na ase no wenya abota kakra wo etem. Eyezu. Eyeza. Sie kan nyine. KBC amanyoku oba peina orwa ma nchebo rokodo meche running mate Professor Jenana Opoku Ajiban ono nansam ni binyen